Mm, mira. Oye, amigo, regalo. Italiano fue porque fue también el ruso. ¿Fue el ruso? Sí. He perdido, el ruso. Y fue. ¿De viene fue? Fue allá no fue, pues no fue. Fue de Alexis y perdido. Estaban ahí de y América no. Y fui yo, fue el ruso que perdió. Fue el plato. Ya no peleé. Lo voy a echar. Ahora no voy a echar porque ya. Ya, no, ya. ¿Cómo se tengo? Ya voy a pingar porque ya estaba en la academia, en la esta, no sé. Después ya, juvenil, ya no entrena. Después no se fue que digo,